11 ача сачӗ, 7 шкул, 2 лагерь. Чӑваш Ен тӗп хулинче 50% таран е ытларах юхӑннӑ 20 вӗренӳ ҫуртне тӗпрен юсаҫҫӗ. Ӗҫсене пурнӑҫлама тӗрлӗ хыснаран 770 миллион тенкӗ ытла уйӑрнӑ. Аса илтеретпӗр, республикӑра ҫак кивӗ пӗлӳ ҫурчӗсене 5 ҫулта юсаса пӗтерме тӗллев лартнӑ. Кун пирки Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Патшалӑх Канашне янӑ ҫырура палӑртнӑ. Шупашкарти 31-мӗш шкула 55 ҫул каяллах ҫӗкленӗ. Унтанпа кунта тӗплӗ юсав ирттермен, вак ӗҫсене кӑна пурнӑҫланӑ. Тӗрӗслев ҫуртӑн 60 ытла проценчӗ юхӑннине кӑтартнӑ. Чӑнах та кивӗ шкулта вӗреннӗ чухне пирӗн чылай чухне чӳречесем хупӑнман, ҫӗмрӗк кантӑкӗсем ванчӑк пулнипе ачасем шӑнса ларатчӗҫ. Ӑшӑ паракан батарейӑсем те вӗсем хӑш чухне ҫурӑлса та каяҫҫӗ. Ну, чи кирли тата пирӗн доскисем те, стенисем те ҫурӑк-ҫарӑкчӗ. Вӗренме чӑнах та урок вӑхӑтӗнчех ҫӳлтен штукатурка япалисем анса ӳкетчӗҫ парта ҫине. Любовь Ефимова кашни вӗренӳ ҫулӗнче ачасене паха та тарӑн пӗлӳ панипе пӗрлех хӑрушсӑрлӑх пирки те яланах асра тытмаллине каланӑ. Ку шкулта унӑн хӗрӗ вӗренет. Вӑл 4-мӗш класс пӗтернӗ. Тӗпренчӗк мӗнле условисенче вӗренни мана питӗ пӑшӑрхантарать. Ӑҫта ӑс-тӑна пуянлатни пӗлӳ шайӗ ҫинче те палӑрать, тет Любовь Александровна. Ҫак тӗллевпех вӑл ӗҫсем мӗнле пынине тӗрӗслеме килнӗ. Ҫак кӗске вӑхӑта шута илсе вӗсем нумай ӗҫ турӗҫ тесе шутлатпӑр эпир ашшӗ-амӑшӗсем. Мӗншӗн тесен вӗсем ир пуҫласа каҫчен пӗр чарӑнмасӑр пахалӑхӗ пире тивӗҫтерет. Пӗтӗмӗшле пахалӑхӗ пирки ӗҫ пӗтсен калама пултаратпӑр. Подрядчик сӑмахӗпе ӗҫсен ҫуррине пурнӑҫланӑ. Тӑрӑ улӑштарнӑ, шыв тытӑмне, ӑшӑ пӑрӑхӗсене ҫӗнетнӗ, ҫӗнӗ электропралуксене туртнӑ. Халӗ шалти ӗҫсене тӑваҫҫӗ. Ҫурта юсанипе пӗрлех шкул тавралӑхне те хӑтлӑх кӗртеҫҫӗ. Кунта мини-футбол выляма стадион хута яма палӑртаҫҫӗ. Контрактпа килӗшӳллӗн ӗҫсене чӳк уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен вӗҫлемелле. Ҫавӑнпах ӗнтӗ 2-мӗш класран пуҫласа 8-мӗш класа каякан ачасем пӗрремӗш чӗрӗкре дистанци мелӗпе вӗренӗҫ. Ыттисем хӑнӑхнӑ майпах пӗлӳ пухӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Игорь Зверев.